Nyob zoo ib tsoom me phooj ywg, hnub no ces kuv rov qab tuaj mus puag pem toj siab na. Txij li tias thaum kuv dob kuv cov nplej tag na yom, kuv ntiav Hmoob ntsuag kuv dob nplej tag ces kuv rov qab mus nram puag nram kuv lub tsev nyob rau puag nram tiaj na yom, puag nram tiaj ntsag no ces teev los txog li niaj hnub no uas kuv rov qab tuaj saib kuv cov nplej ces nws twb yuav tau txwm ib lub hlis tam sim no na. Kuv mus puag thaum lub hais tias 8 hli, lub 8 hli ntawd na yom, kuv twb mus puag thaum lub 8 hli uas xiab ntawd no ces hais tso ib zaug no ces kuj 9 hli ces ntshe tej zaum ntshe tau ib hlis nkaus yom. Cov txij li sab no mus rau tom no ces nws ho tsis tau, nws tsis tau siav thiab na yom, vim hais tias cov no ces kuv ncaws ib leeg xwb na yom, ces ho ncaws tom qab me me thiab. Cov no ces ho ncaws ua qab no ces cov no tsis tau siav na, kuj yog hais tias, yog hais tias los los tej kob nag tso thiab no ces nws thiaj li puv, ho yog tias tsam ntuj tsis los nag no ces tsis paub xyov puas yuav puv thiab na yom. Ho sab no ces kuj hais tias kuv txawm ua ntej no ces nws kuj yuav siav na ib tsoom phooj ywg. Lam ua tau teb tso qhov no xwb, twb tsis niam khoom tuaj saib niaj hnub li na yom, ces mus tav li no ntuj es mam li rov qab tuaj saib yus tej teb os. Ntawm no mus rau puag nram cov ntsuab ntsuab nrad ces kuj tias kuv niam pog peb txawm ua ke na yom, niam pog peb txawm ua ke tab sis mas tsis paub xyov yog ua cas kuv cia li yuav tau lawv cov noob nplej uas noob nplej Thaib dub, cov no ces yog cov nplej Thaib dub na. Tsis paub xyov nej hais tias nyob nram peb chaw tiaj ntsag no ces lawv pheej tseb cov nplej caug na yom, ho cov no ces cov nplej Thaib dub na yom, nplej Thaib dub txaij txaij ntawd na. Ces nws yeej qab qab mov kawg nkaus li os. Ces kuv niam pog wb txawm ua ke na yom, cov nrad ces kuj yog nplej Thaib thiab, nws kuj yog nplej Thaib yam no tab sis mas nws cov lub hauv ces nws ho nim no dawb dawb na yom, ho cov no ces yog cov dub dub thiab. Li no na ces kuv niam pog wb kuj txawm ua ke thiab tab sis mas kuv niam pog cov tes yog cov hais tias nim no yog cov taj na yom, yog cov taj taj ces twb tsis tau txhawv, twb tsis tau ua plab li na. Twb tsis tau ua plab li, tseem tab tom hais tias siab tuaj mus xwb, ho kuv cov ces ua li cas ua nws twb yuav hlais zoo hlais cov phooj ywg. Nplej na yom, nplej no ces hais kiag hais tias tsuas muaj lub npe tias hu nplej, hu nplej xwb xwb tab sis tsuas hais tias nplej Thaib hais li tab sis mas muaj ib co yog cov cauj no. Ces kuv cov no ces yog cov cauj, ho kuv niam pog cov ces yog cov hais tias taj no yom. Tab sis mas kav liam los yus tseb tau lawm ces txawm li cas los nyob ntawm kav yus hmoov seb yuav tau li puas tsawg hnab lawm xwb na. Ces kuv kuj tuaj dob dob ces kuj tsis fab thiab, thaum txawm mas yeej tseb tuab os, yeej tseb tuab tab sis mas nws tshav kub thiab ces nws ua, nim no nws tuag ib co tag na yom. Tej tsob no ces qaug lawm, tej tsob no mas loj kawg li tab sis mas qaug los me me los tsis ua li cas na. Na kuj zoo hais tias kuj zoo kawg nkaus li os ntawm no na yom. Kuv quay video me ntsis li no rau nej saib na. Peb cov Hmoob nyob rau puag pem toj siab no ces nws yeej khwv khwv nyob rau hauv daim liaj daim teb xwb na yom. Ntawm kuv tus kheej no ces kuj yog hais tias tau ob xyoo no kuj tias yus kuj txawj khwv los khwv ua laj ua luam thiab no ces yus ho tsis tshua khwv khwv heev heev ua liaj ua teb ntau ntau li na. Ces ib xyoos yuav tsum hloov pauv zuj zus mus thiab na yom. Tab sis ces kuv ces hais rau nej hais tias ib zaug no kuv tseem ua khwv heev na, vim hais tias kuv nyuam qhuav ua tau kuv ib lub me nyuam tsev, ib lub me nyuam tsev kuj tag tus nqi, nws kuj tsis, nyob rau ntawm cov muaj nyiaj no ces yog tas tsawg tsawg xwb os, ho nyob rau ntawm cov hais tias ib yam yus na yom, no ces kuj yog tag ntau kawg li na. Kuj yog tag li hais tias 300 ntau triệu tej ko thiab no ces kuv xyoo no ces tej zaum ntshe kuv yuav sib zog khwv ib qho coj los sib pab sib txhawm rau yus lub neej thiab kom them tag yus tej nuj nqis yus tej lub tsev ntawd na yom, ces thiaj li tsis tshua khwv khwv na.